Salvete, sodales! Hoc est Ludamus cum Lac, Latine Ludamus, series spectaculorum in qua ludimus Latine loquentes, carientes, nugantes, iocantes, et hodie ludam ludo novo. Quemquidem ludum multum prospiciebam. Qualis est hic ludus? Vel fortasse, ut videre potestis, agitur de felibus, de cattis, ut dicuntur. Et agitur de fele, nescio, erranti, de fele avia, de fele, nonne avius est a via, nonne, ab via, errans. Ergo hodie ludam hoc ludo, quem, ut dixi, multum prospiciebam. O, salve ceterum censeo, gaudeo te adesse. Ut vales tu hodie? Ergo, ut dixi, nondum lusi hoc ludo. Est aliquid mihi quidem novi, sed audivi homines qui hunc ludum fecisse, nonne, multum, ecce feles, ecce feles, multum curavisse, ut omnia veritati similia essent. Quare constitui hodie nos esse hoc lusuros, et puto ilsam se mihi adiuncturam esse, sed eam expectabimus. Bene, in primis volo certior fieri omnia hic bona esse, et etiam, nonne, dixerunt, bene, fiat, fiat, valde placet, bene, ita vero, bene, ergo omnia hic bona, ignoscatis, volo certior fieri omnia esse, bene, pulchre. Nonne, hic ludus suasit mihi ut utar hoc moderaculo, id est, dico gubernaculum, moderaculum ad hanc rem nominandam, et suasit, ut dixi, ludus, ut hoc utar, neque suntesi tesserarum vel, nescio, instrumento indicandi vel mure, ut dicitur. Bene, sed, oh, ilsa appropinquat! Nobis appropinquat! Salve, Ilsa! Salve. Mua. Gaudeo te adesse nobiscum. Ecce feles! Ecce feles! Non bene possum felem videre. Bene, ergo quid, well, ibi est, sed intellego. Recte dices, recte dices, recte dices. Est in monitorio ibi. Estne? Oh, nesciebam, rem vera nesciebam. Haec est causa cur dixerim. Non de hoc putavi. Bene, bene habet. Etiam salvete spectatores, ut dixi, salve ceterum censeo, placet multum nomen. Speramus vos optime quidem valere, vos optima valetudine frui. Incipiamus. Novum ludum ludamus. Oh, stray est avia? Dixi avia, vel errans. Placet. Nonne, avia, avius. Ecce! Ubi sumus? Nescio. Neque ego scio. Videntur, videmus fistulas, nonne, sunt fistulae. Ecce luna. Ecce luna. Ita luna. Oh, feles! Oh. Plures feles! Nonne, ut dicebam, nonne, homines qui fecerunt hunc ludum, nonne, nescio quid dicam, nam est res maxime technica atque intricata, nonne, sed apposuerunt cameras in felibus ipsis, Recte. easque spectabant, ecce, sunt feles! Ita, sicut fecerunt in eo Avatar, nonne? Ita, Avatar et Hulk, cum Hulk, nonne? Ita vero, agitur de motu capiendo. Recte, recte. Ia, ergo, ita. Omnino, credo, homines qui Possum caudam sequi! Placet. homines qui fecerunt How to Train Your Dragon. Aha. Ne? Sic. Quomodo, sine dubio, quomodo draco exerceatur. Recte. Toothless, sic, like, cum felibus. Cum motibus felium. Sic. Sine dubio, sic. Quia revera tam feles videtur. Ecce, nonne est tam veritate simile. Quid, quid? Opprime. Upsilon? Upsilon. Oh, ecce! Me lambit! Me lambit et lavat! Babae! Oh, ludimus! Ludimus! Ecce! Est tam veritati simile, nonne? Tanta arte est factum, nonne? Est valde difficile, nonne, motum felium sic capere atque ostendere. Annon? Visne aliquid caffeae? Non, non. Benigne, volo meam caffeam. Ecce! Dormiunt! Facere. Dormiunt in arca cartacea. Bene, opprimam, opprimam. Ludo cum cauda eius. Ecce. Oh. Desine, desine, moleste, desine. Oh, iam me lambit. Sumus omnes sodales. Oh, babae. Fere hic totus ludus, haec tota sessio ludendi erit. Oh! Bene, fortasse est tempus etiam mihi dormiendi. Ergo corpore involuto dormiam. Ecce. Oh, tanta arte est factus hic ludus. Cito reveniam. Bene, adero. Ecce, ecce. Lepida. Tam lepida feles! Etiam ecce gramina, et papilio, papilio adest! Est papilio regalis, o regia. Nonne? Ah, vigilat iam feles. Quid quaerit? Iam olfacit aliquid? Nonne aliae feles etiam? Oh, ecce pandiculatur, nonne pandiculatur! Pandiculatio maxima! Bene. Iam tres feles adsunt et quo eant nescio. Ilse iam caffeam sibi braxatur atque parat. Intra murum dicitur. Etiam lingua quadam mihi ignota scribitur. Et in fistulis iam currunt, nonne, descendunt fistulas, nonne, sunt fistulae eae, per quas aquam aliaque fluere possunt, et descendunt et desiliunt, nonne, est deorsum saliunt, desiliunt et descendunt. Ecce, nonne, est mirum, nam videtur esse fere noster orbis terrarum, sed omnia fere operiuntur plantis, vitibus, aliisque. Ecce, ah, possum currere, ecce me currentem! Tam nobilis! Oh, placet! Oh, possum premere litteram B, globulum B ad maumandum. Mau, mau! Mau, mau. Rau, rau, rau. Possum audire. Ita, si venias poteris. Nam possum augere. Okay. Augere sonum ut audiri possit. Oh, babae. Possum etiam salire ut suspicor. Bene, litteram A opprimam et bene, ecce. Oh. Ita. Est valde iucundum iam. Ecce, quid est? Ecce, quid? Scalas? Non, retrorsus in aqua, est imago, nonne? Id est imago, simulacrum dici potest etiam. Ah, bene, placat. Nonne, imago dici potest, simulacrum dici potest, est simulacrum sui, nonne? Et ecce, nonne, ut dixi, tanta arte est factum. Hoc non est facile factu. Ergo, bene, saliamus. Oh, possum, nonne, radere arborem. Ah, bene. Oh, et me ipsum facio, ecce. Ego ipse facio ut quo melius dicam, ecce, nonne, hoc agitur de, nonne, unguibus acuendis, annon? Nonne, id est ad ungues acuendos possum sic agere et, bene, usque ad fere mediam noctem ut videtur, nonne, possum opprimere upsilon ad desinendum, sed magis placet hoc agere. Bene, sed desinam, desinam. Ne totum tempus sumatur in unguibus acuendis. Ha! Ita, Maumo, Maumo! Ah, debeo salire huc. Oh, et possum bibere aquas. O, aquam ex stagnis, ex stagnulis minimis. Sat aquae. Iam sitis, bene, ignoscatis, nonne, ipse faciem, vultum talem faciebam, nam illud Keurig, quo utitur Ilsa, sonum faciebat, vel et putabam eam sic emisisse sonitum. Bene, plus aquae bibam, placet, ergo potero aquam bibere quandocumque necesse est, quandocumque opus est aqua, quandocumque necesse est mihi aquam sumere, bibere, potero, et trans fistulam currere possum, pulchre, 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 et possum etiam huc salire, desilire, desilimus iam nos omnes, o desilimus fortasse, salio salire, ergo desilimus. No, no, est desilere, est desilio desilere, non est salio salire, desilio desilere, ergo desilimus, non desilimus. Ecce, tam gracilis est feles, ut possit ambulare sic, sine difficultate. Possum, bene, premere atque tenere Ne cadas. Non cecidi. Bene factum. Gratias. Bene. Nonne, hoc est fere initium, nonne, ad tirones docendas quomodo ludatur. Nonne, possumus sic agere. Oh, bene, etiam spectatores, potestisne nos bene audire? Suntne omnia quae ad audiendum pertineant bona? Suntne omnia bona apud vos? Spectatores, si adestis, si nos Optime. Optime. Bene, gratias e dragone. Bene, bene, bene. Ita, ignoscas tantum, bene, pergam. Gratias. Gaudemus omnia bene audiri posse. Bene, iam exploramus, nonne? Quo imus? Nescio quo eamus. Quo eamus, totus nescio. Tantum sequor alias feles, multo me peritiores in rebus felinis. Bene. Ecce, oh, tam pulchrum! Non possum quin mire, ah, bene, possum, aha. Nonne, spectare, observare. Bene, nam, no, nisi fallor, hic ludus agitur de eo quod Anglice dicimus platformer. Agitur de aenigmatibus quodammodo solvendis motibus. Id est huc salire et illuc. Nonne? Sicut Dante's Inferno. Non, sed hic est ludus nonne pugnandi. Non pugnamus. Ita est, sed quoque sunt aenigmata. Oh, certe, certe, sed non est in eo genere platformer. Bene, per se. Non est, non tantum est. Ita. Sed, yeah, recte, recte fortasse dices. Sed est pars. Oh, cavete! Fistula! Fortasse cadet! Cave, feles! Non! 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 Feles! Non! Oh! Simba! Vivat in aeternum rex. Nonne est? Sumus. Vivet. Ecce. Oh. Haec est causa cur avia sit. Fortasse avia. Avia sit. Avia. Well, fortasse dicamus errantem. Nonne? Errans sit. Errans. Ita. Non. Erret. Erret. Sine dubio. Ecce, oh! Claudico! Oh! Fortasse crus est fractum, fortasse fregi crus, et Maumo dolore. Oh, et meum cor, meum cor! Fortasse hoc ludere non possum. Oh, conabatur sustenere. Non possum, non possum. Bene habebit, bene habebit. Vivemus. Omnia bona erunt, non lacrimo, tu lacrimas. Ipse non fleo, tu fles. Non fleo, tu fles. Sic, bene dicis, tenebrae sunt nunc, sine arboribus, in cloaca sumus, ut bene dixissi, est parvus, vel parva feles, ita vero. Ecce, res technicae, res technologicae adsunt. Quidquid id est, nonne? Et etiam sunt alia minima quae reppunt. Fortasse sunt automata. Videntur, nonne? Videntur, non videntur vivere. Oh. Me lambo. Oh. Non possum. Me, iam est, bene, nunc possum. Ah, non iam claudico. Well, est feles. Ita, sed possum sustenere iam pondus corporis mei. Ita, se, possum. Well, te sanas. Te sanavit. Ita, sic, sic. I in locum. Io, eo, io. Io. Ecce. Miss jump. Oh, yeah, est achievement. Ah, bene, est urbs mortua, vel urbs mortuorum, nescio. Est discrimen, nonne? Urbs mortua, vel urbs mortuorum, nescio, sed ecce est urbs ipsa. Est fere instar novi Eboraci, nonne? Sed multo sordidius. Fortasse Anthocio, nonne? Quoque. Ah, ita, fortasse etiam hoc, nonne? Urbs habet aedificata magna. Ita, sic aedificia magna sunt. Oh. Ecce, sunt ea quae antea vidi. Sequere alios. Ita conabor, nil, nusquam sequi possum. Ergo fortasse sic saliam. Oh! Salve! Oh. Maumo et respondet, adnuit, adnuit coeptis. Bene. Desiliam. Habesne cibum? Habesne cibum? Volo, habeo. Des mihi, te oro. Bene. Oh, ecce. Oh! Iam evaserunt. Oh, iverunt. Ecce, ita, nonne, etiam nos perterriti fuimus, nonne? No, non iocor cum dicam me paene flevisse. Nonne? Cum feles decidit, nonne? In fere articulo lacrimarum versabar. Nonne? Non potui. Non potui quin paene flerem. Oh. Si Maumo tantum adnuit, placet. Placet multum. Oh, bye bye. Ubi sunt automata? Nescio ubi sunt. Sint. Help. Oh, oh, ecce. Auxilium. Auxilium est in, est. Non videtur esse aqua toxica, nonne? Non videtur esse Non, oh. Retrorsum. Ita, sed volo explorare. Bene, et fortasse, bene, et sic. Ecce. Est vade mirum, nonne, nam sine ullo dubio feles nostri orbis terrarum sic explorant, nonne, sic vident. Ergo est fere modus quo possumus experiri vitas eorum et earum. Aqua non mihi videtur esse pura, non. Non. Oh, haud bona, haud bona. Oh, pura, dixit. Haud pura. Probe, ah, ecce! Habeo urceum! Non, est aliud vocabulum. Quid est vocabulum? Urceus est hoc, qua aqua fundimus. Corbis. Corbis. Est corbis, habeo corbim! Est mea! Oh. Saliam, saliam huc. Saliam huc. Ecce. Ah, et potero, puto ēicere hunc corbem ut ventilator dēsinat. Ecce mē. Sum feles valle calida. Mau, mau, mau. Oh, quid est hoc? Ah, scilicet est tictus. In ora. Est in ora. Non, ita, si in margine versatur, est, non, est ita, premendum et pulsandum. Non potes quin, nonne? Sic, sic. Est ingenium felium, nonne? Oh, versatur in ora. Bene. Deiciam. Quid est hoc? Vale. Est felium ingenium. Okay. Fuck it. Sic indoles. Vici. Oh, tantopere placet, tantopere placet. Cavere debemus. Usque ad, bene. Bene, iam debeo, puto desilire huc atque huc. Et sic per fenestram tecti descendere. Iterum est signum. Quid fuit signum? Sequere me. Ecce dies. Est dies 11 mensis Octoberis. Sequere me. Quid est hoc? Ecce tapete, tapete erit valde inutile post hoc. Ita deiciam, non deiciam, quid est vocabulum? Abscidam, nescio, est. Mens non videtur prorsus valere ad Latine loquendum iam. Ecce mē! Ungues erunt acutissimi! Bene. Omnia cadunt. Sicut, non est feles saepissime hoc agunt, nonne, id est saliunt, et omnia efficiunt ut decidant. Ecce, plus aquae. Bibam, bibam, nolo mori. Qui dat signa? Nescio. Non nescitur. Sed est, bene. Oh, ecce mē! Oh, babae. Dii immortales, dii boni, hoc est tam pulchrum. Oh, ecce! Automata. Automata! Videntur, certe. Fortasse non sunt, sed videntur. Lagoenae cadunt. Bene. Ecce automata. Oh! Oh! Automaton aliud. Quid dicit, quid facit? Quid est hoc? Est iam mortuum, fortasse, nescio. Bene. Quo eamus? Sinistrorsum, sursum? Quid censis? Sursum. Sursum eamus igitur. Sursum saliamus. Desiliamus. Ah, ea automata. Quid fit, quid fit? Iam sumus in, oh, babae, sunt tot. Hoc non videtur faustum. Oh! Ita. Oh, est nobis fugiendum. Ah, non! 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 Abi, scelesti! Scelesta! Quidquid id est! Bene factum. Tam gracile curris. Ita vero, graciliter quidem. Ita, ecce, dixit e dragone, multa sunt, multa quidem sunt. Et iam est nobis fere quam celerrime fugiendum, nolo certe opprimi, obrui, oh, non, malum, malum. Sinistrorsum. Non! Descendamus atque, ah, non, non. Ascendamus. Bene, ascendendum est nobis huc. Non, non, abi, abi, abi molesti. Non, non! Abite molesti potius. Ecce. Oh. Ergo ea automata non sunt amica. Non sunt. Ita celerrime curre, nonne, feles possunt. Feles possunt quam celerrime currere. Et me sequere. Ascendamus scalas. Quid est hoc? Satis longum putasne me posse? Oh, puto felem posse. Ita, fele sine dubio potest. Andreas ego haud vix quidem possum. Neque ego. Sic. Premam. Ecce, ah, bene. Pons est factus. Ecce me feles callidus, sed suntne alia quae hic invenire possum? Esne pontifex? Sum pontifex feles. Pontifex maximus. Dixerint quipiam. Maxima. Ita, potesse maxima. Nescimus an mas, vel an utrum mas an femina sit feles. Sed placet nihilominus. Bene, oh, e dragone, quid est? Oh, bene, pontifex apud inferos. Bene suades. Bene mones. Quid est nomen tibi Latinum, si licet rogemus? Nonne, volumus scire, si placet. Bene, bene, bene. Quo eamus? Quo eamus? Stephanus. Meministine? Oh, salve, Stephane. Sine dubio memini. Ignoscas. Ignoscas. Bene, ubi vales hodie, Stephane mi? Quid, oh, debeo fortasse efficere ut volvat quodam modo, nonne? Potesne? Puto, si, nescio, si intro. Ah, bene. Ecce. Stephanus dixit se bene valere. Oh, optimum, optimum, optime narras. Gaudemus quidem te Bene valere. Optimum, Hercule. Quid faciam? Est illic, nonne? Descendendum, nonne? Ah, non. Non. Sed ita. Oh, ecce. Est mensa. Non possum ascendere ob eas spinas. Video. Ergo debeo descendere, puto. Sed primum huc et dein illuc. Ita, sinistrorsum. Ita vero. Et deinde prorsus. Bene, et sic recta via pergamus. Usque huc ad... Non! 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 Oh, bye bye. Putabam felem. Tantum meow dixit. Bene habet. Meow. Et se cutit. Sic. Ecce. Ecce, debeo fortasse ascendere illuc, ut pontem rursus faciam trabe, hac trabe. Ecce. Tam callida. Ego? Feles. Oh, certe feles. Ita. No, non ego, non sum callida. Es. Es callidus. Oh, gratias. Solertia magna, ut aiunt. Tantum solertiam diximus. Dixi. Est verum, est verum, est quod dixi, est quod dixi, bene habet. Bene habet. Magna solertia. Ah, non, iocor. Certe, certe. Oh, caveto. Crus meum dolet. Ah, dolendum. Visne fortasse mutari, et tu poteris, est iucundum, est iucundum. Nolo felem, nolo felem necare casu, nolo. Non necabis, non necabis. Ludus. Est satis facile. Multo peritior me es. Ego sum multo peritior feles, hoc est verum. Multo peritior feles et multo peritior, quid est, ludendi. Multa ascendenda sunt in hoc ludo, stare est unita. Sic est, sic est, nonne? Et haec est causa cur dixerim hunc ludum esse talem ut platformer, nonne? Et est sicut Assassin's Creed Mirror's Edge alia, nonne, in quibus agitur de ascendendo, descendendo, non multum de pugnando agitur, sed si pugnabimus ut feles, placebit, Hercle. Sed, nonne, omnia sunt fere solvenda, via est invenienda, fortasse etiam errando quoddammodo, nam nos, feles qui simus, erramus multum. Quo eam? Quo eam? Oh, huc. Non vidi spatium adesse. Nonne, vere omnia loca aperta sunt felibus, nonne? Nonne, possum huc atque illuc currere, ascendere. Ah, estne, ah, bene, opus est mihi aliquid. Well, opus est mihi aliquo, ecce, ibi est. Potero. Ecce fuit, quid est vocabulum? Est vocabulum pro hanc rem. Oh, agitur de, nonne, sunt qui dicant batteria, sed est aliud vocabulum quoque. Non refert. Bene, sed, oh, quomodo possum illuc, ah, sic. Sic possum ascendere. Bene, et iam The flat. Insula. O diaeta. Est diaeta. Vinum, vinum bibere volo. Des mihi vinum. Non. Ecce. Est lectus integer mihi soli. Et dormiam. Dormire non possum. Bene. Sed non est mirum. Sic casu felis potest ingredi. Hoc est verum, hoc est verum. Casu et consulto, si volunt. Nonne, ecce. Ungues sunt acuendi. Sunt libri. Est turris librorum. Ecce, ecce. Oh, quid est hoc? Nunc sunt libri. Ah! Deciderunt. Oh, placet. Placet multum, Hercule. Bene, et possum. Oh, ecce! Aliud, aliud, este parata. Parata sum, nata parata. Ubi sunt libri? In solo! Bene. Oh, etiam legere potest, potest Cicero esse, ita est feles nomine Cicero, placet. Volvertasse Lucius Cornelius Felix. Oh, opus est auxilio. Bene. Oh, ecce! Oh, tam placet! Possum scribere feles! Oh, quid est hoc? Est opus corpore. Intra, oh. Putasne tu haec automata olim fuisse homines, qui quidem corpora sua reliquerunt et inseruerunt in his automatis? Hoc est quod iam. Non credo ego, sed fortasse. Omnia per ianuam. Non, omnia frango. Ita, omnia, ita, sic est, sic est. Ita, ubi est symbola mea? Ah, feles, feles delevit. Oh! Quo it? Ah. Huc. Et dein. Opus est quattuor his rebus. Et sunt in variis huius cubiculi partibus. Debeo igitur, nonne, multum salire, investigare, indagare, invenireque, ea, ecce primum. Et potui satis facile desilire in eo, et hoc removebo, nam nullum opus est eo. Et quid, ah! Est alia feles! Sed non maumat. Non maumat invicem. Est Felix feles? Est. Ah, video quid feceris ibi. Ah, ecce aliud. Aenigma solutum. Bene. Loculus arcanus, lucula, ita est feles sinensis, et ut dixit, nonne, ut dixit Ilsa, ut affirmasti, o Stephane, certe est Felix feles. Felix feles, gratias. Libentissime. Ecce, est automaton. Est corpus. Sine capite? Ergo fuit. Quid est in ea arca? Quid est illud? Quid agam? Nescio. Ita, quid agam hoc instrumento, hac re? Non sum certus. Exi? Ita, exibo. Oh, fortasse hic? Non. Oh, nil hic faciendum. Oh, non! Oh, bene habet, bene habet. Vale Stephane, gaudemus te adfuisse, gratias plurimas tibi agimus. Ita, gratias particiendi. Et participanti? Participanti, gratias, est quod volui dicere. Oh, quid est hoc? Est paene caput automatis. Oh, ecce. Quidnam est? Eritne mihi amicus? Ita. Sane. Nonne, et nonne in sacculo, nonne tu habebit sacculum? Vale in proximum, Stephane. O, ecce! Habet faciem! Ita, est fere facies, quodammodo etiam felina, nonne? Nomen ei est B12. Sic. Sic sunt indoles felium, nonne? Bra, bra. Pulsant primum. Ecce. Tam iucundum certe. Nonne, primum pulsare, postea lambere. Sic feles agunt. Oh, est liberatus vel liberata? Est corpus. Oh, ita est feles in urbe mortuorum, vel in urbe mortua. Ni felo est urbe, est urbs mortua. Fieri potest ut sit urbs mortuorum. Adhuc dicam utrumque. Donec sciamus. Ita. Nam urbs ipsa non est mortua, sed homines qui ibi habitabant sunt mortua. Non est. Video urbem. Ita, sed urbs non vivit. Certe. Urbs Bostonia vivit. Nonne? Homines huc illuc ambulant et... Fortasse est inspiciendum in lexico, utrum urbs vivere possit necne. Non, ita, sincere rogo. Urbs sudat. Bo, hoc est verum. Ita, per metaphoram. Bene, sed, ecce, nominis sui meminisse non potest. Nonne, urbs sudat ut ait Seneca. Ita vero, ita vero, ignoscas. Non, omnia bona. Operam dabat scientifico quidam, qui hic habitabat, pro tempore poterimus eum eamve nominare B12. Vitamin B12. Hoc est quod ita. Sum vitamen. Bene. Est periculosum in urbe mortua, vel mortuorum. Sed videre, ita. Satis, bene, sumus compos nostri. Handle ourselves. Ita. Abeamus. Quo eamus, quo eamus? Ecce. O, gratias tibi ago, B12. Ecce. O, bye bye. Quid iam? Nunc, ita, recte, nunc sacculum pones in tergo. Ecce me! Oh. Displicet, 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 displicet. Est sicut homines qui ferunt feles, nonne? Sic. Sic. In sacculo. In sacculis tergalibus, nescio. Tergum tergalibus? Est sacculus tergi dixerim. Tergi? Tergalis, si dicere volumus, sed ecce, nonne, non placet. Non sum assuefactus, vel assuefacta huic rei. Oh, placet. Ergo, multo. Nonne, sic ambulo. Quadrupedibus, velut nos, certe. Ita, est incommodo. Ah, bene, assuefiam huic rei. A pulchre iam habemus clavem. Est iam, ah! A pulchre, possum iam res ferre memoriae, et nonne, placet, nam inventorium certe dici non potest, nam inventorium agitur de illis rebus quas invenimus, sed invenisti. Sic, sic. Gratias tibi. Sed puto nos, bene, placet. Est saccus, quid in sacco sit, nonne? Quid est in sacco tuo? Feles. Bene, abeamus, exeamus. Sed primum ungues sunt acuendi. Non est tempus ungues acuendi. Sunt acuendi an acuendae ungues? Inspiciam. Gratias. Bene. Clavibus usus sum et iam... Ecce! Habeo lumen! Non acuo unguis. Oh. Quidde unguis? Estne feminini an masculini generis? Ne fallor, est feminini, sed inspiciam. Dicebam, non, est masculini. Est masculini. Est masculini. Bene, ergo recte. Ita recte, est masculini. Recte arbitrabare igitur. Bene. Oh, ecce. Possum clavicordio canere. Revera potest canere, an tantum potes claves opprimere? Sum feles orpii instar. Aha. Non possum audire, sed tibi nullo modo credo. Ecce, ecce hoc. Sum orpii instar. Quomodo sciam, fortasse requiris. Saxa No, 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 no. Ita omnes flent. Omnes flent cum canem. Cum canam. Quaeso. Desine. Est, quid scriptum est? Ibi. Tessera est 3 et 2, oh, non, est 37448. Ecce. Sum valde callida feles. Bene, hoc est dicendum. Est mihi secedendum. Potesne tu ludere me absente? Vel loqui? Possum paululum. Reveniam, o spectatores, est mihi secedendum, est mihi mingendum. Ergo Ilsa ludet me absente. Reveniam! Bene. Oh. Quo eo? An ab atrum. Ah, bene. Sursum. Ire debemus. Ah. Quid est? Nolo eam necare. Ludam, ludam. An ab atrum longinque est aliquid notum? Non, est aliquid, quid, magni momenti. Ah, bene, ignoscas. Omnia bona. Tantum est telephonum meum. Bene, ignoscatis omnes, gratias vobis. Ecce. Oh, quid est hoc? Ecce, non videtur esse ab It's the Matrix. Non videtur esse aliquid biologici, ut ita dicam, videtur esse aliquid quod vivit, aliquid quod verum, vere vivit, nonne? Et vitam morbus, dant, morbus. Vitam dant ad automata sicut Matrix. Fieri potest. Ecce. Eamus! Wee! Ecce me. Est aliquid quotidianum. Ita sic. Sic est mihi vita. Bye bye. Sed est feles valde, nonne, audax, est magno animo. Ecce. Oh. Sic est unde Venerem, ut videtur. Oh, nescio. Bene, est chartula. Ex foris. Ita, ex eo loco forensi. Oh, ita pergamus, pergamus, Hercule. Oh, bene, memoriam recuperavimus. Oh, bene, salvete spectatores, gaudemus vos adesse. Salvete omnes. Iam ludimus eo ludo Stray. Potest fele erranti vel fele avia. Vel invia, nescio. Et, ubi est Anabatrum? Nescio. Quia nonne dixi tibi? Dixisti. Et vidistine? Non vidi. Automata dixit magni momenti esse Anabatrum. Estne hoc Anabatrum, non, quodammono? Non, revera erat Anabatrum. Ah. Oh, oh, oh. Automata. Non! Oh. Curro, curro. Et quoque dixit debemus. Non, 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 non! Quo eam? Dixit debemus sursum ire. Ecce. Oh, est automatum. Putabam hominem fuisse. Suburra. Ita, automatum nostrum dixit necesse esse nobis sursum ire. Quid hoc rei est? Quidnam factum est? Est periculum. Videtur. Omnes fugiunt me. Omnes fugiunt felem. Omnes feles minima. Ah! Ah! Bene. Rogatur ab Asteroctono, nonne, quomodo dicatur sonus qui feles facit. Ita, audivi vocabulum maumandi, id est maumo, maumare. Etiam audivi vocabulum felio, felire. Sed audivi vocabulum maumo, maumare esse miau, et felio, felire esse miau. Nonne, quod est aliud. Ergo, maumo, maumare, felio, felire puto. Sic est. Bene rogavisti, amice. An amica? Non, non, est nobis notus. Oh, est. Ecce. Pugnabimusne? Conveniam. Qua lingua loquuntur? Ah, suam propriam, non sumus Zerg. Hoc est verum. Nescio, non noverunt nos, nostrumque genus. Oh, bene. Bene, ergo possumus adesse in eo vico, dummodo ne quemquam commedamus, nil promittemus. Oh, bene, quid est hoc? Non iam sonat illud. Omnes iam valde caute nobis appropinquant. Est valde mirum, nonne omnes vestiuntur ut homines, sed sunt automata, an non? Loquar cum custode. Ah, ecce, anabatrum munere suo non fungitur. Omnes sciunt fieri non posse ut hunc locum relinqueremus, nisi illi extrinseci. Fortasse sunt homines. Sed ita, sed omnes absunt iam nisi Momo. Possumus conari cum eo colloqui, si volumus. Volumus. Sed ille, oh, bene, ille fere desivit conari exire, desivit temptare exire, et ille est, bene, ille habitat in eo aedificio cum, quid dicam, cum signo aurantio neoni? Fortasse fulgenti. Placet, placet. Ita. Sed est etiam genus fulgendi, fortasse est proprium vocabulum. Nam illud vocabulum neon, certe est vocabulum Graecum, tantum agitur de elemento novo. Oh, bene, ergo auxilium nobis feret. Eamus. Ascendamus. Sumus feles. Qui sumus? Feles. Quid volumus? Cibum. Quando volumus? Nunc. Oh, iam quid faciunt? Iace me. Ita. Bene habet, fortasse ego faciam. Bene. To drop another. Sed tu vis iterum. Ita, volo omnia pulsare, pellere. Volo kaon facere, ut aiunt. Bene. Oh, dormit. Non dormit. Dormitne? Oh. Oh. Oh, omnes volunt. Oh, certe. Quis est quin velit? Oh, ecce possum iacere et dormire, ecce me. Oh. Bene, fortasse est locus idoneus finis faciendi. Est. Nonne? Iam lusimus fere unam integram horam. Sed ecce feles tam pulchra. Bene. Ergo, omnes spectatores, auditores, participantes, scribentes, homines quidem. Bene, gratias vobis agimus quod huc advenistis. Gratias vobis maximas. Certe, certe, et optimum, bene narras, amice, gaudemus multum hoc tibi placuisse, certe etiam nobis hercle placuit vobiscum colloqui Latine ludentibus. Bene, ergo, si hanc pelliculam forte spectatis apud YouTube, nonne, post certe eum diem, quo transmissione viva fecimus hanc pelliculam, nonne, lusimus, quaesumus ut pollice indicetis hanc pelliculam vobis placuisse, ut nobis subscribatis etiam apud YouTube, etiam apud Twitch. Nos conamur bis in septimana ludere Latine, et est multo etiam iucundius si adestis vos, ut vobiscum colloqui possimus. Recte dices. Ita, summo gaudio, summo gaudio nobis est. Sane. Sane. Sane! Bene. Estne Georgius nunc? Sum, sum. Salve, Georgi. Bene. Sed, ut dixi, tempus finis faciendi. Gratias maximas vobis agimus, et in proximum curate ut quam optime valeatis. Immo vero detis operam ut quam optime valeatis. Valete. Valete.